Cii mbere nkuruki antu mau mangi monthe. Na ni muntu utwite thirikari ni akumenya mathina metu na nthi. Bangi nabo bara bakugwata mbaru murengo wa Kenya Kwanza barendekithia seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Professor Kithure Kindiki kana gavana wa kaunti ya Kirinyaga wa kagita aka Anne Waiguru gutuika munini wa munini wa rais William Ruto. Uria turingienda athurwe running mate wa Ruto ni Kindiki. No aturetere maendeleo na Tharaka Nithi, antu nukwona na riria ari seneta ni aturetekire mantu maingi mono, agatwariria ti a Tharaka Nithi. Ningenda ajuke running mate Anne Waiguru, kenda ojoria tugwita agenda equality. Running mate wawe ona akaumba kuukia Waiguru kana Kindiki kana uria akaumba. Bunka akiri tontu ni akwonania ni muntu wa maendeleo. Ni Waiguru. Ni ndamwendire niuntu wa guka kwa UDA. Kuri bara nabo bakuuga ati munini no arutirwe rutere runa kenda murengo gwago ujukia ucindi. Niu ndingi support running mate aume mwena wa Central Kenya, mwena wa Murang'a, Nyeri, nau ba ntu ta Ndindi Nyoro kana Gachagua, nontu bau nibo bambaniririe nabo tene. Tena twaraitha population. Kaurue giakwa binafsi ntiuga arutwe Miru, antu baria bateja kuthura twija kwa kura cia mwiku. Twathura muntu ta Kindiki, guti antu engi magathura UDA. Thura untu kwi antu engi magathura support. Amwe na ugu, baingi ba akari bariuga tayari ibagitete itua ria rais ura bakathura, itakumakania munini ura agatara. Ruto, tutikumuthura nontu wa running mate, turimuthura nontu wa wira wake mwega. Arona running mate, aromwaga. Wagathura, nowe tugetikiria nontu unu akenda, atienda muntu muthuku Ruto. Indi kuringana na akari baingi ba gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe bara twaraniritie nabo, bakathura murwiriri giti kia urais ura bakwenda, itakuringana na ura akathura ari munini wake. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima. Nakio gikundi kia agwati mbaru ba kiama kia UDA kuuma ntere cia Igembe na Tigania ni baciumiritie kwongera kaju kao kiri kwendekithia seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi niwe Kithure Kindiki gutarwa aja munini wa Ruto kiri kithurano kijite. Kuringana nabo ni ati Kindiki niwe ukubatara mono ekirwa ratirine na bau bangi, na nkuruki kuuga ni kagita ka Mount Kenya West kugwata mbaru Mount Kenya East. Nicholas Chabari ni agutariria. Twawirwe mono. Athingati ba kiama kia UDA kiria gitongoretwe ni munini wa rais Daktari William Ruto ibarikitie na kwibumiria mono bakuuma ntere cia Tigania, wamwe na Igembe kana Igwatene Nyambene, bakiromba munini uyu wa rais igita riria ukethirwa agitara munini wake kiri rwiro rwa ucwa giti kia urais, nathure Kithure Kindiki, uria ni seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi, na aria bakuuga akaethirwa akibuira mono na bakamugwata mbaru. Antu ba East Mount Kenya tutagunika mono, ni itwarwirite uciathi. Bababa betu ibarwirite, bayuyu betu ibarwirite. Kuu iti kii kia deputy president kikeeja Tharaka akui au kwetu, kwabua mono nontu itukwona rutere ruria rungi ruu rwi naruo. Tukia kwa Kithure Kindiki deputy president, ikwonania uma hustler kana the bottom up politics ikethira i portrayed nontu naumite community nete nene sana. Kukeeja aki tuumba kwathwa ni community ira nene mono, kinya community inini ikethira cie well represented i Kithure Kindiki. Atu tutwire gusupport antu baria bakuuma rutere rwa Mount Kenya West, kana naria Ikuune, na twathwania baatui iti kiri, indi ibo babwiri ucokia njara kiye Mount Kenya East, na Mount Kenya East niyo yanjirairia kuuma Embu, Tharaka Nithi na Meru counties. Na baatu twalweria muntu ura uumba kubwira itine kiu ni Professor Kithure Kindiki, ura wina experience inene ya siasa na i muthomi. Itukuromba kwa witiendera tu, baatwi turi antu ba Mount Kenya East, Deputy President athikirire kiriro gietu, baatwi itukuromba atwe Kithure Kindiki Deputy President, na itukuromba nontu Kithure Kindiki nethirite e consistent, na i muntu ura ni mutongeria umba kwaraniria na antu bangi na bakaiganua. Indi athingati baba bakiromba kinya achore bao bakuuma ntere cia Mount Kenya West babagwate mbaru igita riri bakwenda umwe gwao okira, nontu kinya bo ibaithiritwe bakibagwata mbaru gwa kagita karaja, ibakuromba kinya Amiru wamwe na antu bonthe bagwate Kithure Kindiki mbaru ukaya kwithirwa kajuchua ari munini wa rais kiri kithurano giki tuthiite kia mweri wa 8 tariki 9. Indi nontu UDA niramwire batu uturi bwa gati ka Deputy President, ndaromba kinya Amiru bangi ara kwonthe bari na Tharaka yonthe, na kinya antu betu bara be Embu, na kinya antu ba kuuma iku bonthe iba support Kithure Kindiki, ewe tiki nikenda twibwo twi well represented. Na Meru North, turitikaniria na bangi ba Tharaka Nithi, ba Embu, tugetikaniria Kithure Kindiki nethire Deputy President 2022. Ki baatu tulweletie nontu Meru yumite kuuma Thuch mwanka Ntonyiri, turekane na mianka kithirikari yekirwe, itukwona ni umwe wetu, na baatu atuguna rutere rwa UDA akeya kunenkerwa iti kiu kia Deputy President. Kuma Igembe North, Beton Class, Chabari. Na rwiri tariki 3 mweri jwa 5, andiki ba nteto nthigurune yonthe itukungwaira uciathi bwa kurita ngugi iji na mugambo jwa chomba, World Press Freedom Day. Aja kaunti ya Meru, andiki ba nteto ni bakungwirite ntuku iji na njira ya mwanya, na aria betite na maguru kuuma kienine gia Ntere Mutindwa jwa Kangangi mwanka Gitoro Makutano, na aria bakurikithagia mambura ja. Muthuri Muriuki enacio na njira indiku. Muthenya jwa narua, i ntuku ya kungwira ntuku ya andiki ba nteto ndene nthiguru yonthe. Andiki ba nteto kuuma kaunti ya Meru, rungu rwa kiama kia Meru Press Club, muthenya jwa narua, ibombite kuthithia rugendo rwa thiri ndene mutindwa jwa Kangangi, bakienda kwonania mbate mwandiki wa nteto. Aria baugite kagita gaka ga siasa, kwina gitumi gikinene mono andiki ba nteto kwithwa bagitiwa. Na ikio tukwira thirikari ni ibati kukwamila bwega itene riria siasa, kuhakikisha mwandiki o nteto aina space kana aina mwanya, kanya ga kurita ngugi yewe, atikumakua, atikwinainwa ni muntu kinya uriku. Kwi wanasiasa bamwe bauite kinya baina ikundi bia kuura andiki ba nteto baria bakayukia nteto, bakaandika nteto itiubawiria. Nabo twabaa ilani, onyo kali, twabera ukageria utonga mwandiki o nteto, kinya twi twina maigo twa kuruma. Itwonete andiki ba nteto bakiuragwa, andiki ba nteto bagiturwa, andiki ba nteto kinya bakiuragwa, tugationeka kairi, lakini turiuga twaya amwe twithirwe turi na inya ya kwitetera na ya kuruta wira. Na antu baria tukunenkera ilani mono ni anasiasa, nontu anasiasa ibo bendete gutisha journalist mono, gutwika batibanenkera kanya kao ga kikatiba ga kuruta wira. Amwe na bubu ibombite kurigura mubango jwa miaka 5 ga gutetheria kiama giki kia andiki ba nteto ndene ya kaunti ya Meru.